आपने ट्राई किया जो पानी नहीं है बोल के? ये हम लोग ऐसा सुना है, मतलब, ये। ऐसा सुना है तो आप नहीं, तो हम लोग ट्राई करो ना। 700 रुपये का पानी खरीदता है महीना। आप लोग ट्राई करो। एक एक टैंकर का सर 1000 रुपये से ऊपर। वो तो मालूम है, लेकिन वो तो आपका लिए है ना। वो तो, सुनिए, सुनिए, वो तो पब्लिक के लिए नहीं खरीद रहा है आप। हाँ? वो तो वही पानी पब्लिक को भी देता है। वो तो आपके लिए खरीद रहा है, आपके लिए खरीद रहा है। लेकिन मैं क्या बोल रहा है, यहाँ पे आप लोग 3, 4 या 5 साल के बाद आप लोग काम खत्म होकर चला जाए, तो पहले इधर में पीने का पानी है पब्लिक का। हाँ। अभी आप लोग मिट्टी खोद के पानी निकाल, पानी पूरा मिट्टी के नीचे आ गया। अभी इन लोग को उसको देखेगा। 5 साल के बाद आप चला जाएगा तो वो लोग कहाँ से पानी पिएगा? सफा कर सकते हैं हम लोग। सफा करो या जो भी करो, इन लोग के लिए पानी के लिए एक आप लोग करो। ये सब इधर पुराना वाला रास्ता। हाँ, हाँ, पुराना रास्ता है। उसका ऊपर ही बना है। देखो, ये बड़ा डोजर, नहीं, नहीं, ये सब इतना तो बड़ा आप लोग क्यों दे रहे हैं? ये सब तोड़ के देगा। कहाँ, कैसा तोड़ रहा है आप लोग तो? ये लेबर लोग है ना। लेबर से कहाँ तोड़ पाएगा ये? ये तोड़ता है सर, तो आप आगे में जरा देखा होगा। Nijang bai phi. Mami. Abo khobono samsna. Ta boro le pura ekdom mata se. Mati. Boro le. क्या बोल रहे हैं? ये आपने इतना बड़ा बनाया, इसको सपोर्ट कर पाएगा ये? हाइट ज़्यादा होगा ना, इसलिए उसको बेस बड़ा है। नहीं, नहीं, हाइट है, वो तो है, आप हाइट जितना भी करो, लेकिन इधर में तो ये तो लूज सॉइल है। ये पूरा एग्जिस्टिंग सॉइल है, इसमें एग्जिस्टिंग रोड था पहले से। तो इसको आप इधर से तो आप गया होगा पहले। हाँ, नहीं, इसको सपोर्ट करने के लिए नहीं है। ये सब हम लोग तारपिन लगा देगा ना, बाद में हम लोग का तारपिन का ऑप्शन है। सिर्फ तारपिन ही है। हाँ, तारपिन ही। तारपिन का ही ऑप्शन है और कुछ नहीं है। हाइड्रोसेडिंग भी है। तो ये मिट्टी तो, ये तो लूज है, ये तो लूज है। नहीं, नहीं, ये तो मतलब ये ऊपर वाला जो मिट्टी है ना, ये हम लोग इधर डाला। पब्लिक बोल रहा है कि रिटेनिंग वॉल गिर गया है। कौन सा जगह? क्रैक हो गया है। कौन सा जगह? आप लोग ने पूरा गड्ढा नहीं किया, आप लोग ने नया मिट्टी डाला, उसको गड्ढा किया, उसके ऊपर रिटेनिंग वॉल किया। ओरिजिनल सॉइल में आप लोग गड्ढा नहीं किया। वो कॉम्पैक्शन किया है ना सर, नहीं, नहीं। उसको कॉम्पैक्शन अभी सुनो, ये है, सर, 20 नहीं, नहीं, सुनो, सुनो, कैसा बनाएगा? सुनो, ये है ओरिजिनल मिट्टी, ठीक है? आप इसको गड्ढा नहीं खोद के आप लोग ने क्या किया, यहाँ का मिट्टी लिया, उधर में डाला, फिर गड्ढा खोदा, फिर रिटेनिंग वॉल किया। उसको कॉम्पैक्शन किया है ना अच्छा सा, उसके बाद हम लोग का तारपिन करना तो है। फिर ये इस बारिश में फिर ये क्यों हो बारिश में इतना कहाँ गिरा, एक भी नहीं क्रैक हुआ है। कहाँ में? सारे में तो ये मत आओ। कौन सा? चलो, देखते हैं। Somoya phaio. Tini ang ro berai phaima khe Mitrojoy. Hinkhe Chandipur VC ni under o. Tini aro Robomoni para khe Mitrojoy o meeting kheha. Aro je joto lugurok haye Maharaj no haye ano pairi himoni. Aboni wngye ang para para thangye, brani kma subida ma o brang ling tong, tungtio brang ma tong tong, abono thang naiye nukha. Puila khe twi, chini bo area o, je msing msing area o twi kwrwi, aboni loge current kaham khe kwrwi, abo khe nini school pho kaham khe choliya, nini health center, wellness center, tini Chandipur o thangnai mi ang waitham thangha election paiye, waitham thamno abo wellness center pho lock. Khe abo dino tini Mitrojoy o phaiha, lama pho tini bo national highway lama tang thingyo, brang ro o twi, swkang o lama tangni swkang brang ro twi sa khe kosto mosto khe brang twi nung tongmo se, tini NH bo national highway tangnaima rok, brang abo ha luye tini brang twi manwi ang tongha, aboni twiye ang brang bai pho salaiha, akhe khwnang bwskango SDM bai khe meeting kheye chwng abo solution khe ma hiye chwng haba la tong. Khe tini ro o bo national highway lama tang thingyo ang ro khupo lanai mi para bro, 10 theke 15 poribar tao jora o pho compensation maya kho. Khe abo mambo ya maya wng phi tong, abo pho ang para ni bro ni thingyo khupo khna nai ha, abo dingyo khna meeting kheye brang je rang maya wng tongmo compensation maya tongmo abo pho daiti me ma hiye ang sanai. Akhe naidi hi ro o pho kola brang twi kwrwi ta ole kosto mosto khe brang twi nung tongbaimo se tini abo national highway tang thingyo abo lu ha lu dingyo brang ma tongtha. Chwng National Highway no chaya samya, birodi khemo kauya, a ringpho bole kaham no, lama ktor khe khe kaham no, bo se brang je twi nung tongmo abo twiyo ha luye luphung tha, ambo ye brano saha je brani te keha twi jepho para bro twi nungnema keha khe ridi. Khe bo gari bai brang riphaio, saha rio, saha riya. Bo se bole company re tha hinkhe, lama pai tha hinkhe brang le mtwi ni nungphinai. Khe ambo ye brang no saha keha permanent je moha twi nungnemani bebosta bo jonogon no khe ridi. Aboni bo ye brang no pho saha, brang pho kau le riha. Bwskango brang bai meeting khelainai, para borok lasing ye no, akhe administrative pa borok lasing ye no chwng kauma salainai. Kauma salaiye brani bo twi ni solution no kare riman bo ye, chwng jepho haba la tong. Khe bono te joto takhuk rok no kaham khe tongdi, kaham kwrwng khe tonglai paidi, ta uanadi, chini Greater Tipraland pho chwng bang baluya chwng mainai, chini bubagra no pho nang aswk loge riha nang bing habi jabi kau samo abo ta khathoidi, chini bubagra no se khathoidi, bung chwngno je mohai moha solution rinai khaksa ha.